Mejuah-juah man banta kerina ngawan ni perpulungen Tuhan, khususna kam si lit i bas kawasan pelayanan GBKP Tanjung Sari bage pe i ja pe kam ringan si nadingen turang kekelengen kami si banci ngikuti kegiatan perpulungen jabu-jabu secara streaming ntah pe online i bas paksa enda. Mari, sope kita bengket ku bas kegiatan perpulungen jabu-jabuta ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 110, ayat si pertama, siendeken kari secara bersama-sama. Mari ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, la erngadi-ngadi kami ngataken bujur Tuhan ku adep-adepenNdu, igejapken kami pimpinen Tuhan. Bas geluh kami tuhu tergejap i tengah pandemi COVID-19. Tetap ate kami ersembah, bage pe tetap ate kami Tuhan ngorati kataNdu. Segelah kami ndatken gegeh i bas kerina kekoten kami. Ndatken sada energi i bas kerina kebiaren si tetap menghantui kami. Bujur Bapa si ni Surga, tek kami maka kataNdu ngasup ngapuli kami, mpegegehi kami, menyempurnaken kami i bas kerina kemalemen ate si enggo idatken kami bas Kam nari. KataNdu pas kal bagi tengguli, bage pe susu si mereken kesehaten man pertendin kami. Ngerana Kam man kami bas paksa enda Tuhan, dingen kuasa KesahNdu si Badia nampati kami. Guna peangkaken kataNdu e man kami Tuhan, i bas gelar Yesus Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh, reh kami ngadap ku Kam. Amin. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, mari sibuka Pustaka Si Badia, si nibuat i bas kitab 1 Korinti pasal 1 ayat 10 seh ku bas ayatna si pe-17-ken ogeken kami. Bagenda isi Pustaka Si Badia. Perpecahen i tengah-tengah perpulungen. O senina-senina, kupindo man bandu i bas gelar Tuhanta Yesus Kristus, ersadalah katandu kerina, gelah ola sempat jadi perpecahen i tengah-tengahndu. Ersadalah ukurndu, janah ersadalah sura-surandu. Sabap piga-piga kalak i bas jabu Kloe nari ngatakenca man bangku maka i tengah-tengahndu lit turah perjengilen. Maksudku e me maka sekalak-sekalak kam enggo erpihak-pihak. Lit si ngatakenca aku arah Paulus, lit si ngatakenca aku arah Apolos, deba nina aku arah Petrus, janah lit pe si ngatakenca aku arah Kristus. Ibagi-bagiken kin Kristus man bandu? Paulus kin si mate i kayu persilang man gunandu? I bas gelar Paulus kin kam iperidiken? Kukataken bujur man Dibata sabap sekalak pe kam la aku mperidikenca seakatan Krispus ras Gayus. Dage sekalak pe kam la banci ngatakenca maka kam nai iperidiken gelah jadi ajar-ajarku. Lupa aku, Estepanus ras isi jabuna pe nai aku nge kepe mperidikenca. Tapi lain si e la lit kuinget kalak si deban si kuperidiken. Aku isuruh Kristus labo guna mperidiken, tapi guna meritaken Berita Si Meriah. Janah e pe labo erkiteken kinibeluhen manusia ngerana, gelah ola lasam kematen Kristus i kayu persilang. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, warga GBKP, i ja pe kam ringan, menarik adi siidah, sicek bahanta i bas wari si sendah. Sebab kai? Sebab memang doni la banci lang tambah majuna. Adi sinehen masyarakatta, anggota ngawan ni perpulungenta, semakin wari, semakin mehuli pendidikenna, semakin melala kepentarenna, semakin ka deba ia erjabaten. Adi masing-masing akapndu ia ngatakenca, "Bas aku e maka si payo." La deba ngatakenca, "Jabatenku enda memang tuhu-tuhu enda si paling penting. Pertua lebih penting asangken diaken, diaken lebih penting, atau pendeta lebih penting." Banci sibayangken, uga jadina gereja i tengah-tengah perasaan bahwa mereka ini adalah golongan yang paling penting i bas ngawan ni perpulungen. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta, e maka bas teks perikop bahan perpulungen jabu-jabunta ada tiga hal yang diminta oleh Paulus man perpulungen i Korinti. Perpulungen Korinti adalah perpulungen si memang luar biasa maju secara intelektual, secara filsafat, secara kota itu menjadi kota perdagangan, banci sibayangken uga jelmana. Tapi Paulus i bas surat enda ngatakenca, lit telu hal si paling penting ilakuken jemaat i Korintus. Emkap si pertama, ersada kata, ersada ukur, si peduaken, si peteluken ersada i bas sura-sura. Secara sangat logika, Paulus membahasaken i bas teks enda, adi enggo lanai ersada kata, adi lanai ersada ukur, adi lanai ersada sura-sura, maka hal yang muncul adalah perpecahan. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, e maka akap kami teks enda penting. Man banta pe kerina ngawan ni perpulungen perlu sijaga kiniersadanta, baik i bas sada hal si menurut kita penting, tapi tetap ka nge siidah kalak si deban pe penting, atau grup si deban pe penting, atau layanan si deban pe penting. Ersada kata, ersada ukur, ersada i bas sura-sura. Memang megati kal Paulus menekanken pentingna sada sura-sura. E maka bas surat si deban Paulus ngatakenca, "Sada ngenca sura-surangku. Hanya satu keinginanku. E me kap kutandai Kristus, nggeluh i bas Kristus, nggejapken kuasa kematenNa janah keke i bas wari kekekenNa. Hanya satu keinginanku." La melala ukur, la melala sura-sura. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, kecenderungen jemaat i Korintus siidah bas teks enda mulai ia berpihak-pihak. Lit deba ngatakenca, "Aku arah Paulus," sebab kai? Paulus sekalak si perberita si meriah, si baba berita si meriah seh ku bas Korintus bage pe bas ingan-ingan si deban. Lit deba ngatakenca, "Aku arah Apolos," sebab kai? Menurut ia penting kal menjadi pengikut Apolos, sebab kai? Apolos kalak pentar. Lit ka deba ngatakenca, "Aku arah Petrus," sebab Petrus kalak si erjabaten i bas gereja. Lit ka deba ngatakenca, "Aku arah Kristus," gelah lebih meganjang. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, di atas langit masih ada langit. E maka Paulus i bas teksta wari si sendah mereken sada hal si cukup konkret si menjadi permenungen man banta, emkap telu hal si menurut ia si penting untuk direnungkan, yang penting sekali untuk ditindaklanjuti. Yang pertama emkap kai? Ibagi-bagiken kin Kristus e man bandu? Apakah Kristus itu bukan merupakan satu tubuh? Apakah jemaat bukan merupakan satu tubuh? Apakah gereja bukan merupakan satu tubuh? Melala ringring, tapi sada kula nge. Si peduaken si nikataken Paulus untuk meyakinken kerina ngawan ni perpulungen bahwa Paulus kin si mate i kayu persilang man bandu, Apoloskah juga yang mati di kayu salib buatmu, atau Petruskah, atau siapa? Tentu jawabna emkap Kristus, berarti sura-suranta, tujunta, kerina emkap guna Kristus bukan untuk kepentingan sekelompok, bukan untuk kepentingan segelintir orang, bukan karena menunjukkan ego kita bahwa memang enda maka kuakap cocok, lang, adi enda kuakap cocok berarti sura-suranta si naik. Kristus semakin turun kita buat. Sandingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, Paulus kembali membanggakan diri, maka labo nterem kalak si niperidikenna. Sebab seolah-olah adi kita mperidiken nterem kalak, maka otomatis pengikutta akan tambah. Menurut Paulus justru sebaliknya, ketika memang ia reh ku bas dunia pelayanan, dia bukan diminta untuk membaptis berapa banyak orang dibaptis, tapi emkap guna meritaken Berita Si Meriah. Man banta kerina ngawan di perpulungen, ingat bahwa satu tujuan kita yang paling jelas lewat teks kitab Korintus i bas wari si sendah emkap kai, kita kerina idilo guna meritaken Berita Si Meriah. Pengadi kerina hal-hal si menyangkut masalah kepentingenta, supaya kita terkenal, supaya kita lebih diagung-agungkan, supaya memang kita lebih diakui, berhenti janah pengadilah e. Sebab kai? Si penting emkap kai nina Paulus, beritaken Berita Si Meriah. Sandingen turang bas ayat 17 dalam teks renungenta wari si sendah, "Aku isuruh Kristus labo mperidiken tapi guna meritaken Berita Si Meriah." Janah e pe labo erkiteken kinibeluhen manusia si ngerana. Bukan karena Paulus itu fasih lidah. Labo erkiteken kita beluh nami-nami. Tapi memang kembali sewaktu kita meritaken Berita Si Meriah, Dibata erdahin lewat kuasa Kesah Si Badia, pakena babahta guna erbelas, e maka penghayatenta terhadap Kristus ipake kuasa Kesah Si Badia e, si erbanca maka dungna kalak tek man Kristus. Jadi kembali enda labo erkiteken gegehta, labo erkiteken kinibeluhenta, tapi kembali satu hal yang paling penting emkap kai. Berita Si Meriah seh man kalak si deban. E erkiteken Kristus si berkuasa lewat katana, e maka dungna kalak tek. Sandingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, kesombongan manusia dan ego manusia, adi nina Paulus bas teksta wari si sendah, erbanca lasam kematen Kristus i kayu persilang. Sebab apa? Ego kita, pribadi kita lebih besar, janah Kristus makin kitik. Ertina, lasam Kristus mate. E maka marilah sipeganjang Kristus i bas kerina aktivitas kegeluhenta. E maka lit sada sumbang saran i bas Paulus si ngatakenca, "Baik kamu makan, baik kamu minum, lakukanlah semuanya itu untuk Tuhan." Kembali sandingen turang, i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, i bas minggu enda kita kembali ipersingeti, tetap ersada i bas Kristus, nilahken mara sosial. Si ertina kai? Ketika kita lebih mementingkan apa yang menurut kita itu paling penting, sementara langa bo tentu e penting menurut jelma si nterem, tapi kita dalam tanda kutip ngeyel, memaksaken si e, akap kami, itu bisa membuat sebuah perpecahan. Marilah sandingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Lewat perikop enda kita mengingat bahwa satu tujuan yang penting dari semua pelayanan kita adalah apa? Segelah Kristus lebih besar, Kristus lebih menyebar beritana, seh maka kerina kalak banci nandai bahwa Yesus e kap Tuhan. Mari sikoreksi dirinta masing-masing. Mari sikoreksi kegeluhen i tengah-tengah jabuta. Jangan sempat bapa lebih merasa penting i tengah-tengah jabu, ula nande sempat merasa bahwa dia lebih baik, lebih penting, dan paling berkuasa, ataupun paling memikirkan situasi jabu, atau anak-anak si ngatakenca, "Adi labo lit kami, maka labo lit keriahen ukur." Kesatuan di tengah keluarga juga menjadi sorotan i bas teks enda. Mari kita sama-sama menghayati bagaimana Kristus lebih semakin besar dalam diri kita. Kristus semakin mbelin i bas kita, janah kita hanya sebatas abu taneh ngenca. Dibata si masu-masu kataNa. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Bapa si ni Surga, kataNdu enggo idengkehken kami bas paksa enda, suanken kami enda, Tuhan. Segelah kami semakin pebelin Kristus i bas diri kami. Bage pe secara komunal, kami ras kerina ngawan ni perpulungen kami. Uga maka Kristus semakin ipehaga, semakin ipetunggung, semakin iberitaken. Em hal si penting guna iukuri kami. Bujur Bapa si ni Surga, i bas kata persinget si peseh Kam man kami kerina i bas paksa enda, i bas gelar Yesus Kristus Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh reh kami ngadap ku Kam. Amin. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, e maka genduari mari ras ka kita rende sekaligus sipepulung kari persembahen pengataken bujurta man Tuhan, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 272, ayat si pertama saja. Ise kin kami enda, o Bapa, maka kami ngasup mere bandu? Labo ban gegeh kami, o Bapa, lako mere man bandu. Kai pe si lit i bas kami, o Bapa, e kap bekas pemerendu man kami. Enda sada bagin, Bapa, ipersembahken kami. Mari siendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, ras kita ertoto, bage pe ertoto kita i bas doa syafaat. Ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, la erngadi-ngadi kami ngataken bujur Tuhan, kataNdu enggo idengkehken kami ka i bas wari enda, mpersingeti kami kerna pentingna kinirsadan, janah palas kinirsadan kami emkap ketaaten kami man Kristus. Bujur Bapa si ni Surga, bage pe Tuhan, i bas paksa enda enggo ka ipepulung kami persembahen pengataken bujur kami pasu-pasu Kam enda. Gelah enda pe erguna i bas dahin pebelangken beritaNdu si meriah si tading i bas kami, ajarindu kami, Tuhan. Gelah mampu kami menata layankenca alu payo dingen mehuli pe. Bujur Bapa si ni Surga, tambah-tambahi Kam kesehaten kengasupen pe man kami bas kami ndahiken pendahin kami. Ertoto kami bas paksa enda, Bapa si ni Surga, gelah kerina ngawan ni perpulungen Tuhan megegeh i bas persadan, baik i tengah-tengah keluarga, baik i tengah-tengah pelayanan gereja kami, bage pe i tengah-tengah masyarakat, segelah kami semakin ngidah Bapa si ni Surga bahwa tujun kami sada emkap kai, uga maka kiniulin jadi, uga maka Kristus semakin iberitaken. Terpuji termulia Kam Bapa si ni Surga, bage pe ertoto kami Tuhan. Nandangi kerina ngawan ni perpulungen Tuhan si sakit, Kam si masu-masusa, lampas sehat, lampas madan, pasu-pasuNdu tambar si nipakeken ku bas daging ni kulana pe. Si sangana i bas pendidiken Tuhan, tolong kami. I bas uga kami tuhu-tuhu mendampingi anak-anak kami bas pendidiken, pasu-pasuNdu kami, bereken Kam ukur si sabar pe man kami. Bage pe Bapa si ni Surga, ertoto kami Tuhan nandangi kerina petugas kesehatan, pasu-pasuNdu kerina proses vaksinasi si sangana berlangsung i tengah-tengah bangsa kami. Pasu-pasuNdu Bapa si ni Surga, gelah enda pe banci nampati maka kalak si terpapar COVID-19 semakin menurun, Tuhan. Pasu-pasuNdu pe bangsa ras negara kami, pemerintahan Kota Madya Medan, bage pe Pemprovsu, pasu-pasuNdu Bapa si ni Surga. Gelah kota kami pe semakin wari semakin mehuli, semakin wari semakin bersinar. Terpuji termulia Kam Bapa si ni Surga. Enda pertoton sembah ras pingko-pingko kami bas paksa enda i bas gelar Yesus Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Reh kami ngadap ku Kam. Amin. Perpulungen Tuhan, mari dage situtup perjumpan kegiatan perpulungen jabu-jabuta i bas paksa enda. Ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 104, ayat si pertama ras ayatna si peduaken. Mari dage situtup kebaktin perpulungen jabu-jabunta enda. Ras kita ertoto bagi si niajari Tuhan Yesus man banta i bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras alu melaskenca. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu. Sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangi kami idur si lat nari. Sebab Kam kap si mada kerajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Mejuah-juah man banta kerina, Dibata si masu-masu kita, si memelihara kita, janah tetap jaga prokes, protokol kesehatan, segelah kita banci bebas i bas COVID-19 enda nari. Dibata si mpegegehi kita, si masu-masu kita. Bujur.